Sugar Aljena Minzara Nini Vipienge Ditsia per Romani Chip. Sherunu Ministri e Kosovako Albin Kurtiera Kjolani Albania. Ministri e Avrunet Italiake Bukjengo pali vizita një vërdlorigu një Makedonia taj Serbia, Resla a një Kosova. A që e në menca vashti informingjove në majbukhle. Sheruno Ministri e Kosovako Albin Kurti a gjuket dloje temeske ceremoniani Tirana kotar Olesko homologije di Rama. A një eke kuni konferenca Sheruno Ekzekutiva Akoani Kosova, Vakjerja ka Albanija ke Sheruno e Ministreja, në Vakjerde vaše ideja mini Schengen e Balkanesko, numaj tromalinde vašo maškar Albanjuno makro Schengen. Numaj Kurtija je kamo tavja ka je Rama, lile pekani ni vašo formiri peke komisijanko, koja ka ridikljarel resipje vtava dešo efta reslele kanipjengo. Kurtija Raklunine je presidenteja Ilir Meta, te šerune je sombeši pesko gramo zruči, džipe akceptingja, naktari je tiranako. Kotaro šerune Albanijake dizijako Erion Velijaj, Kurti ka ove lebe šipi nije šerune opozitako ljudzim baša. Ministri e Avrune Italijake Bukjengo Luigi Di Maio ka Raklunani oficionalni vizita ni Kosova. Ministri Avrune Italijake Bukjengo ka Raklolani oficionalni vizitani Kosova. Šef Italijake diplomacijako ka Raklole Kosovake institucijake Šerunenca te reprezentjence Kvoreskjani Kosova. Dimaju Avelani Kosova pali vizitani Srbija, tani Vrdloriguni Makedonija. Taksa federale Srbijake taj Bosnake produktija prekalo ex-amerikako kongresisti Jerry Weller sija čavipe vašo avrune investitorja. Veler kovani Kosova aloje karipea kotare amerikake ekonomijaki odava kjergeke Kosova sila dudipasko avutni ekonomija. Prekale ste tarifa čavela piravipe avrune investitorjenguani Kosova. Ex-amerikako kongresisti inkuaringja nevora ipe kajte obligingjol ano ekonomijako evolveripe, tajte fokus ringjol ano kriripe neve tanesko ani buti. Prekale ste Srbija sila interesi budbaru interesite penđarele Kosova, sartem vašo profiti kova šaj anela, a kava lako vipe. Koma shkërvakti je kune Amerikake tema ljede decisipe kajte a qaven sama hatne projektja ta investicije, a një Kosova, gjikana o Kosovako rajpe ka ljel decisipe vašo cidipe taksako mamuje Srbija. Ambasador je kune Amerikake temjengo Richard Grenell kova sitonini specijaluno bićalno je presidentesko Trumpašo dialogi Kosova-Srbija, gandinjola kav dive sinele egzoraljova keripe, taj klaruno je Kosovake šerune ministre Albin Kurti, sarini je šerune je Kosovake sombešipalski Vios Osmani. Koteva kjerdilo klaruno ka je kune Amerikake tema sitongati sarne vašte kjeren investipija milion jenzani Kosova te sine ka je cidingjone taksa. Sa kaleo je kune Amerikake tema ka čaveno projekti džiko cidipe taksako taj naka cidel vas kodoro plani vašo decisipe e reciprocitetesko va kjergja kava resursi vašo RTK. A kava kjerdilo klaruno ano jeg posti ambasadoresko grenelano poro profili ano Twitter. Koteva kjergja kaj našli toven amerikakim bistipja bizo cidipe taksako. Eks-ministri e infrastrukturako pal ljeka jango penđargja protesta te sine kaju aktualno rajipe, a čavla projekti e autostradako dukačini kova provisalo, ani nakli legislatura. Ljeka nijek intervista vaš ekonomija online, jer je klaro kaj kava projekti siton aprovime i nikotoro sombešipe Kosovako. Gandinavak i siton biha kjunu vašo dugađini taj vašo dizune olake, kote si gendo šopše lubišu štar milje tanutne, taj pokine na e takse Kosovake repaske, te sine kaj leljola je kakavutno decisipe, gandinavak kaj linčineno doja regija, amen kakjera od ova som anglape, kakare dizune na nije protesta taj kavastina sa politikune mekanizmija, demokratikune kaj mate anulingjoa kaja autostrada, sebe pikajinja kaja autostrada zito na provime budžeteja, ano Kosovako parlamenti.
Тај коркуре од депутетија провинде тај акана лелола јег биха кјуно дрмипе, коте е хисторија нака мукел ва кергја о лекај. Нумај коментиндо ја палуне волвери пјану тан. Лекај ва кергја и ни вашо реципротетески масе Србија. Вакерин дојка ја окурти керла је крендуно хохавипе, тај прека лесте реципротетети није квер нака имплементингио. Шелу биш килограмја масни калдиле котаре агенција вашо хабе тај ветерина пријало на клоберш. А возденут ноја аву кеско лјами фачива кергјег ваше радио Косова тај бича липе кова вела котро импорти чивгјола тали инспекторија тески контрола шел пе шел. Об вакерја кај нјано пирави пе умал ваше агенција чола тикно гендо инспекторијенго. Нумај керла педжани пе кај сито нано аджукери пе енакави паске комуналуне инспекторија тенго тали компанија аву кески. Дој берша пало мудари пе Србјуне политикан Теско Оливер Ивановиќ, а дикер гиола криси паски сеанца маму јо шов аку зиме джене. А кај сеанца дикладили да дикер гиолан глојек масек нумај на уло себе пие афери паски акта кузако. Косоваки специјалуни прокурорија ваздинги акта кузе дујто децемпреа маму јо шов персонје Србјуне националитетеа. Кола ундрингјона вашо пеналуне овипја. Котор лепе нуме организипе е криминалуне групако. Челало вас типе официналуне позитако, манипулиндој е атести пјенца. Ако зипе ано керипе палуне овипјенго паро мударипе, а ди керипе е биауторизиме армако, та е секрети официналуно. Ивановиќ му дадило е дешу шовто јануареа 2008-то, англотани пе партијако, а новр лори ге Митровицако. Тријанда акцидентија у Леано Палуне Бишуштар Оријано тан мо тавла е косоваки полиција. Косоваки полиција пенџарија кај котара кала акцидентија дешу ефта персонја Чиле Кувде, нумај бишу тринјавера е материјалуне дошали пјенца. Трало је куно вакти, полиција чивгија трало је кмилета шташелу окто трафикуне тикете. Комашкар вакти темески прокурорија пенџарѓа, кај трало бишу штар палуне орија, котре прокурорија базикуне вазди сале, шова дешу ефтак такузе, маму јо ефтава дешу јег персонја, вашо јавер пеналуне овипја. И није прокуроријанке темески облиги пеа чавдиле вашо саранду окто орја деш персонја. Сарини кериле штар роди пеа вашо деји пе англо панглипаско, вашо шоб јаверуне персонја, вашо пеналуне ови пеа. Хунгарија кора и пе пенџаргија вашо хако е романе чаворенго телен компезипе, пало со сине тало се григи пе ани школа. Пало децисипе хунгаријаке су премјуна креселинако, раипе пенџарѓо хако е романе чаворенго то овен компензиме, кај сине тали сегрегација ани школано гионгио спата, ано врло диге хунгаријако. Раипе вакерге кај чаве трело шовар дешано тотали, манглапете па шаргјоло ленге едукипе, тај тренингја, бизо по кипе ресипеа, ко чаве то велен будери код рекаја форма е компензипаски. Учи су премјуни криселин конфирминге од децисипе мајте луне криселинако коте роденако танте покинел шел милионја форинтја нумај душелу њава дешу ефта миле евро е романе фамилијенго ано гионгио спати коте оленге чаве сине мај англе улавде ано локалуне школе. Раипе вакерге кај ситон гатисане те пашарен оленге програми едуки паско, те те дел оленге ажутипе компензи паско, ко те си олен хако. Раипаске офисерјану тан гионгио спата, ади керена вакерипја панглокава. А кава ситоно рекле хунгари паски криселин, а мена ангјам децисипе нумај криселин, ко те манглапе те имплементина. Јуѓе он дома ќе физати шо за кино за нјеро мато на њу
Gândinava că love manglave se bepi cu aroma givdinena bud pare, nane maro, te sine ca han, te nane na. Șerun e local unei minoritarune consilesco. Gândinava că șaite vachera banuana ve sarinengo, sa romane manușa ca te nane guțirinena. Moro prastav da e concluzia si, sa sorodena on sito love. Gjongjosh Patáról. Oktova deshu shov studentia Mukena Gjongjosh Pata, sa koja javin ta javer tana, shajte Konstantina kaj buderi tanutni tljona kotro lokalune škole ano Gjongjosh Pata. Az kivonult és kihátrált. Te sine ko manusha shajte len si klipe taj kompenzipe kova nane tikno, shajto oven ano operativune djene ano malipe kola shajte ažutine mpere, comunitete tai on shaite pokine pere bukia tai pere angaji pea. Penaki pe mai mahatne di une nevi pia kotare lumia. Sersi pe meteorologia di sunu sama no mai baro kotare di ves kusine shudru sama i kote di veski temperatura resle gi 53 gradia Celsusia. Nume ta haraču kjergjola tovel putadu sama bizu i vesko te pršindesku pelipe kote di veski temperatura ka resle gi 8 gradia Celsusia. Acaba sine saso gati sargia vashine vipiengi edizia per romani cip, magatumengi e shukarno palome smerdive ta i shukani ratu.